Gylch Moch, dyn ni'n dal i aros am benderfyniad Trevor Shield y beirniad yn y bencampwriaeth i'r pare. Hugh Glyn Williams, wyt ti wedi penderfynu? Pa un wyt ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi? Dwi'n bod yn gwachod o'n ddoi. Dwi'n hoff iawn o par sgyn Myrddin James yma o'n blaenau ni de. A peth arall yn hynny, dim yn aml, da chi'n gweld moch dyddi yma wedi cwirio. A moch Myrddin yma wedi cwirio i gyd. Be ti'n meddwl wrth gwirio? Wedi sbaddu. O, ie, wrth gwrs. Chydig iawn sy'n gwneud heddiw dyddi yma, ond Mae'n ddiddorol gweld hein, a maen nhw'n foch da hein. Croesiad ydy hein, o foch Cymraeg ar Pete Train, ie? Croesiad o foch Cymraeg ar Pete Train, ie. Dangos i chi mewn ffordd pa mor ddefnyddiol ydy'r hwch Cymraeg fel llinach benywaidd de. Ie. Chi, da chi'n mynd rhoi beod Pete Train marnyn nhw a cael moch safonol fel hyn ohonyn nhw. Achos mae yna siap anhygoel ar y gynnian, does? O, mae'n sgwch siap, dymdar i'r ham yma na de. Ie, yn hollol. I'r goes ôl. A lled ar hyd y mochyn, does? A chi fan ar hyd i gefn hwnna, mae yna rych ar hyd i gefn o, does? Meddwl eich am llygad sy'n ar jopan hwnna. Ie, yn hollol. Sa fe dwi'n glyfurio meddwl am y cig. Mae'n foch neis. Mae'n werth i gweld ydy. Mae'n gyd werth i gweld chwarae teg i'r arddangoswyr ydy. Ond mae'n o'r gorion o'r gorion, dyn nhw. Ydy. Ond oedd dipyn o das gloi chi pigo nhw at hyn, de? Oedd o'na safon, mae'r niferoedd y moch wedi bod yn uchel ar y cyfan, dwi'n meddwl, dydy? Mae'r safon yn cymharu'n reit da o be oedd ma llynadd. Na ti. So mi yn gwael ma, de? Mae'n trafod, dwi'n meddwl bod yn gwneud i benderfyniad. Dwi'n siŵr bod mae'r penderfyniad wedi cael ei roi ymlaen i'r stiwad o'n. So ni'n mynd i cael bod yn ei sgidio fo, wyt ti wedi rhoi dy ben ar y bloc, a dwi'n mynd i ddeud i'n byd achos dwi'n mynd gwybod digon. Ond dwi yn hoffi rai o ti wedi sôn amdan, fan hyn. Maen nhw'n bar, da. Croesiad ma. Ie, maen nhw'n bar hefyd, Eiron. Ie, yn hollol. Glyn Davies, boch neis o'ma fi chi. Glyn Davies, toth i'r brig efo'r Porkers ddoe. Ie. Y single a'r par ddoe, do? Do. So mae fel am ni o'n y gysylltiaeth nesaf wan yn y gysylltiaeth mochyn unigol gawn. Dwi'n gweld, ie, wrth gwrs. Hugh a Ela wedyn maen nhw. Hugh a Ela, goi'n byth yn bell iawn o honni. Nac di. Maen nhw'n nad sŵr adag. Gawn ni weld, mae'r rhibanne yn ei law o beth yna. Yndi. Sgwn ni pwy sy'n mynd i fynd â hi. Leaders' decision, Mr. Trevor Shields, and Mayor Wilcombe into the ring with him, Mr. Dylan Owen, Agricultural Manager for North Wales. A densiwn ma wan yw. Tensiwn. Mae'n Dwi'n gallu deimlo fo. Mae wedi bod chydig yn gynt yn berniadu tro yma, neu oedd o ddoi. And they were the champion. Dyna hi. Property of Myrddin James. The pair of crossbred bacon pigs. Moch Bacon, Crossbred. Myrddin James. Myrddin James. Werth i gweld chwarae teg. Llong o fach adam awr. Ac i ddithefyd hiw am dyfalu'n gywir. A mae'n mynd at Hugh a Ela o'r isaf. Da iawn. Ie wir, Hugh ac Ela. Byth yn bell o hwnni. Nac dyn. Ar ei fath yn yr had o'n. Oedd e, chwarae teg. Mae chi yn yr had yn yr Ladies and gentlemen, to all exhibitors, they've turned out pairs of fantastic stock here, the best quality stock that you can see. And we've got the champion and the reserve.